Mari tong. Mari tong. Mari tong. Pak. Mari tong. Ampun, Pak. Kayak tadi paksa teman, Pak. Udah, Pak, jangan percaya, Pak. Anak-anak zaman now tuh banyak alasannya sekarang, Pak. Pak, bener, Pak. Seriusan. Tadi teman-teman aneh kesini, Pak. Saya nggak mau tahu. Mulai besok kamu akan saya bawa ke BK. Oi penonton. Ya cemen, beraninya ngadu ke BK. Kalau berani, buy one dong. Waduh, songong nih bocah. Ente nggak tahu, dulu bapak jawara di sini. Hah? Apa be? Jawara. Oi penonton. Jalan ke taman rumput. Cakep. Beli koran judulnya Tempo. Cakep. Ih, gimana aneh pengen takut ngeliat jawara mukanya kayak adonan bakpo. Adonan bakpo orang mukanya kita sampai bacem 6 hari udah berjamur, iya gak, Cang? Cang, mana sih mukanya? Cang. Iya. Ya udah deh, turun-turun deh ya. Kayak anak tikus ya, langsung aja. Balas dong, Pak, jangan diem aja, pantesan aja murid ente pada kabur. Ente begini diem aja kayak patung pancoran. Nah, yang baru kenal aja udah ngerti. Bukan aneh nggak mau bales, aneh ngalah. Ah, bajai bisa aja ngelesnya. Nih, aneh kasih tebak-tebakan ya. Kita lihat dia bisa jawab apa atau enggak, ya enggak? Oke, aneh juga boleh ikut jawab nggak nih? Ya boleh dong, ente juga bang jawab. Oke, aneh ikutan nih. Iya, mojok mulu kayak sambel. Yaudah yuk.